Hello doll rock dini bang hai no hai bag te shara bujau kha second time obo hongka hangka ang tamni bagi te sama rap khate am to ram ni hini wan chujang no hai pa no rap khamani ekdom mane urgent te shara rabi mana kha nai to ni bag no rok baheng jakha ang pula no TV nai hine achakinda kha salary tongo hine TV nai hine amo TV nai hine achak mani ang TV nai hine achak pura acham sa muito ma do je ang nogo thana ni para thana ni ani bag tinen chikre hamyang thame ke kasam thame ke hine ang hota cha muito ma kha ani bag rok je tong mano ama bahai ung apo tui de man ko na ki buti kha bo isa nai manai sine buti hai kha engka ani bag rok len kasam bai kha asuk to ungo liya mane tui to mano hai pa na ang katal tui ni mo jong kha ba kang bag no da liya ba ki ni katal kasara apna ni ni an chini kha asuk belai kotor bai chikon bai medium size no angka belai nai thuk jago ma hai color rong no hai pa no norok panare nai thuk jak saimya kha nai thuk jago o color no to jani hamjang mani hai di bang khai alu color no belai na hamjago nai to ni norok kolom ma belai ki tung mani sailap kri ma bkhane khai mana kha kolom te nokhor mang tongo ekdom sori ni kutung mang nokhor tongo tarpore ang samung jengi na kha je o bag no rapna ni bagai han Kawan bag kumai ka kina roh hai achak man ki ki hai ke kumai re bang nai jatha ke beta o tong ko ma ikko kumai iko oba hayang kha ani bag doll rok nai ne din rok ba hai nang sakha asuk to belai nai thogo hinja ya hai pan tuinale chok belai na hangka hangkai hai ne tong ti bai ko rabi na mani desa tuye bo mano je kuno jaga gana gine tuye mano am te yati ba tong mani sa yati ba hai hene na ang bo kolom pha no kosto ke pa ang rabi na khata kosto ta mong nai to bo kuno khaya ni nai ke khai mani nai ke kosto ama haita asuk to kosto ni ya kisa bokrong him bo belai nai khlai tong kha hangka hai pa no nai to bo nai thuye ba tong mani cha jago ko tal te se sa yati ba nai thuk nai thuye ba ba gang hai ke rabai mana khata nai tong di narok ba hai nang jak tabo kang bag phirogoi na kai ko bisingo amaha eko chen bag abo hangkai phirogoi na khata bising ni no saga khaina ka jate mo o mo dana ni bagai kosto yati ba bisingo tong te hai ke dai hona hanga gaban bagai bono phirogoi na khata phirogoi na oi ko tak mo mo te ke joto mo phai dai hobai sinai ko mo kai mo phai che akuto mono bo hai ke mo phai dai sibai sinai te ko mo hai ko ko sinai te mono joto pura khai je sok sak dana je sok bote kolok the dawa sang no rak nai tai ko mo ko su ta jak ta pa ya khang joto no kisi ka dai sibai na aban pore hanga pura ka dai sibai ni hini thongo ko mo hai khane pe ikko bising ko ngam te ang mo dai tongo da bai bu dorok snam mo thung nai ta mo sup pai pe kai ko mane dawai pai ka ta kinar hai khe pe kha ikko mo hai khan pe ta asak to belai nai thok khai me ko hai fa no try khai tongo kam khane bagai tabo gangai buduk ta sini ta buduk snam pai ang rok na thong ne ka ha ma ke ikko tabo or nisini rak sinai oko hai ke rabina kata hai ke tawai ya yang ti tawai ikko ama buduk soman khaina nang nai ta ama buduk soman khaina nai yang soman khlai tabo ikko hai ke dai ne kha pula uti yap hangoi phacha chengna pro ki sa den iko ani bag omo hai ngai thangka kaisa hanga kai buduk rabi pai kha kaisa hanga rabi maya khotai kaisa ke ko bag berab nan sona ni bagai khumbo bernan bagai abunu rabi pai na kha yasana buduk rab kho te asa rab maya kho rab nai tini horo asak logi asak ek logi jota asak khaya pakhrom mihim chago hani tai ko ani bag omo hai khang bala kenu nai thuk jak bala kenu noroke cha cha jak saimi asak to buini hai milik ni ya pai ka ham ngai maya te si pula ni ang mo si second time rabu pula first time lam rab mani kaisa tongo tai mo second time tai sang kono ni jini buini directly nugui srengmani boya phuno nugui srengmani na sa kahama ke ringya ko hai pana aste rengnai hai diba nai to nai the ba hai pano tongmani chau te phana ang bo cha khabele kheno nai thige phano up to jani choice hai diba ani no bui nai thuk je phang mano bui ni nang nai thuk je phang mano hai phano ang kalar sa ko ta abuni bagang ra bina mani ama hayang kha asang milik ya phano ti mang khata
norok banhare naithokjak bwkha dolrok norok ani video no nai tongdi haike no first to last jora norok support khlai di comment khlai di share khlai di subscribe khai rok subscribe khlai di ani tamsanai ani channel no subscribe khai ani blog no nai tongdi thai tamosanai ang next video o tebo kaham ke tubui yapai kaham khlai background naithok khlai design katal khlai system alada khlai tui narno phuno goi man ang abo try khainai aste aste te first time ni ba ka kahama khito rung sugya ko buini haike dasung naithok rok khering ya to phana ani jaimante ang khai phuno ka next time ang tebo kaham ke phunongnani bagui norok no sai tongnai norok nai tongdi next time jate ang kaham tubui phai pro norok srung manani bagui ringya rok hangka ke surung mano ang haike na aste aste haike mannai kurung rok hangka hangke ani mono kaham jagla haifano kurung rok hangka no phurung mano ringya rok hangke srungnai mano ang bo phono nai ne stronggo norok bahai kin srungnai mano haifana ani norok video no joya kare nai tongmani bagui norok no hambai dol rok tinin bagai video asungna bye bye.